шапетари добая карши по Аллахи Азza wa Jal. Emleskeri dova uvek uvrsni brimeskeri Rabbi hebli mine salihin. O Allah, deman taru hayli me maksımya. Dani primetina kariga je puti. U Ibrahim a.s. narodila se samo o Allah, deman čavu posekoja sebe. Primetina sad završenjelo ajeti. Rabbi hebli mine salihin. Deman hayli mo maksımni toru. Ушајте отут максими, усаконане хајднимо. Сакоа два максими тај сатут ке вас воздели редета верабуке. А каде е тало пут важно, увекер дова по Аллах Азza wa Jal хајднимо максимите делу. На гело пут варти талален, ако Аллах Азza wa Jal објавинел Ибраимеска алейхиссалам фебешернаху бигуламин халим. Ема мене Ибраиме алейхиссалам обрату им јамне стрпливе максимеа, а давај тало о Исмаил алейхиссалам. Ама палане на кеја дуња на нерахати, а кеја дуња е најдобро искушение кошева веде пекамберенге. Па пала това секој кој тало паше е Аллахе. Треба искушение да тало торо имани. Ама предадиве никогаш на не. Ја ситуација кога Ибрахим алейхиссалам, а канате дикело плотија и радостано максими која со пут беша чикерелане, дике со те сињовела. О Аллахи Азza wa Jal нарединела деске преку осуно, а осунете камберенгори тамо чачипе, е Исмаиле алейхиссалам те чинело десар курбани. Суи тало акади да замислен правалено одзив. Сар повело реципроцитета кари га таро датен таро чаво. Акади да правален фамилија којта не динеа. Фамилија која со Аллах и тало пред са. Ема кари га вакела да менге и важно порука со требелате хајвата ро курбани. А два и тало со о Ибрахим алейхиссалам лескоро чаво целосно предадин гебе е Аллахескере наредба. Еми целе курбанескери таки палале на месока извршина неговороти весенге претечина наро курбани, а канеге и тамо качувате куча покори амен, дали амен сијам спремна. А чале Аллахескере наредбе, амаро его, амаро интерес, те цигаки страна, за да те возвишинелпе е Аллахескоро барипе. Но најнормално палане кога Ибрахим алейхиссалам перечавеа положенена о испит, Аллах никогаш на ангела те делту пари каква со нашите издржиме. Најнормално пала дава о Аллах Азza wa Jal почастинела релате градинели Кјаба, која е бил хаджи на што ти извршингиве, освен тоа дава пана. Оего паланен бакалам дивеса, ама не мислите ли ки Кјаба, ама не мислите ли погрузиме хаджи доненцаш, а тамо цело свето, ујдавени и храмија, емсарине дикјане кота вафи туја ли Кјаба, мангела те вакербил паланен е порука, а тја порука, која Аллахина не важно материјално, која Аллахина не важно однадворешно изглед, која Аллахи Азza wa Jal важно тери внатрешна чистота, торо внатрешна таква луко карши која Аллахи Азza wa Jal те сине и надворешно облик, кава керел сине саштовакла ко намази е муј равен томаре најшу каршеја. Одолеске правален морате халува дека ковактие пегамберлеско алейхиссалам асхабија, тало мене најшукар примери, сар кој корион жртву и ненасине, поро хајибе, поро пиибе, ачало Аллах, ачал тери гордост, ачал поро бадибе. Он си не спремна те читинен бизо хајибе, бизо пиибе, аман пери почит никако те газинен. Се он халиде дека најбаробари питало те читине Аллахе Азza wa Jal. Јек нација, јек народо, која со читинела Аллахеа,
офтало напредно народо. Најшукар примери тала меѓе фаларено Мусаб ибн Умеир. О Мусаб ибн Умеир сине ектаро најбарале мацрња ки Мека. О Мусаб ибн Умеир на случи срадо туј пути исто галебија туј равел. И туј равелен фрдела. Кога шунгјао хаберија чалу ислами, о Мусаб ибн Умеир прифатинел ислами. И дај дескери заканинела педескери. Se omendidi neskoro si nesvideno. I daj ga kelebrat. Ov durtaro dinje Muhammed deskoro. Se voz protivnost ka zabrani natutara kvašu karibe. Na nete dafut pare. Dikeno dževape Musa beskoro. O mi daj. Man dere pare ni kerenaman. Man ni kerelaman. I vnatрешно радост го приближиве ко Аллах Азza wa Jalla. O Musab ibn Umеир фалален прифатинела пазнен дживнела аскетско живото. А ја кога улоше идики битка на Ухуд, на сине сојате пароненде, кога учарена сне дескоро муј дескере преди клонасне, кога учарена сне дескере преди дескоро муј ди клоласине. Али ов халило бери позиција ко Аллах Азza wa Jalla. Ов халило дека натребела после нормално искрено ние треба најефтино за манушки споредба ја бе нацијанцаш. Ако меки навасар нација најскупо курбани, а мором моралитало пут ефтино за разлика веренцар, обори онда моро курбани валидно. Обор халилуми вредно се курбанескери, дали халилум дека е чинибајо курбаня, бајдало е метафора со требела армандете чинат мере билаче традиција, моро билачо однос. Сар чинаја амен курбани, кога амен буд заостанунаја ко чекорија, те наđа подур према која веран на селбе. Кувеа ко влези на селбакоро, главно трон депонија. Дали ја карига джиптинена мануша сока приближнепе ко Аллах бере курбаненцар? Дали джиптинена мануша карига сока чинен курбања со надозволинело ѓубрјан градескоро дворо те кандел, а е комшијаске те кандел? Дали амен ке јам жртва мало его, ама ли себишно спрете кера курбања, маре бакрен или без разлика со качина? Ако аносетина амен јек премо јек агјар, со живот, рахмети довел јек према торо прав, онда со делман карата курбанско мас. Со мангјате постигнина да курбанско мазе, кога мангјаме чавенто труине, а дикјате речаветове најшука. Јака тар требела правамен претечинаво курбања терачисина, него борбукја менцар. О Мусаб ибн Умеир, откажим јапета робар вадипе, а чапи исполнине де Аллахеско робарипе. Ајде пралален, морате халува дека о курбанитало искрено жртвоиве чапочачиве. Дикено Аллах Азza wa Jalla старо цело курбани со прифатинел. Аллах ја тако Куранива ке јамен. لن ينال الله لحومها ولا دماءها ولكن ينال التقوى منكم. Валај наресела нити о масата маро курбани, нити о расокат хадата маро курбани. Единствено која Аллах со резата од таквалуко и богобојазност. Обора мен да раја која Аллах Азza wa Jalla. Мора те признина правален. Ајде амен джитина кој е себишно материјално време, не са дурилјантаро духовна вредностија. Мора правален те сетина амен памаре вредностија кога даја е аверенге. О курбани требела те келел улога. Те на дозволина машкар амен де те мука осамена мануша.
Курбанена требела те кела ја улога кога кингаредеско курбанско мас поготово ховазачко корпори бизо перема црмија. Сика второ рахмети торо манги беплемо десте. И на буквалален требела само курбани предечина, а на мене те мудара течино ховавибе, те мудара и дволичност. Мате дозволина палален, таро курбан барамен, таро маре курбања. Само те ачона менге ослике курбанезар ко Фейсбук, мамари бајрамско софра ко бор, тади барвали. Ма писарен палален, о курбани требела те келел улога, те градинел мостија машкаро мануша, околасо на келена лафи те керен. Околасо на кергепе зиарети машкарпесте зиарети текерен. Удолеске палален, осен со муслимања припреминенаве, те доđакрено курбан бајрам, чинидо курбани алајске колеско роанав, о муслимани тало свесно тербјолан дилесте бародиве, одиве арифакор, кога со перела вторник, или 26. мај. А това диве која и сине посебно бади преку Аллах Азza wa Jal. А това и тало диве кој те Аллах скоро рахмети будела ки пув. О Аллах Азza wa Jal това диве халясовел wa шахидин wa машхуд. Што значи нело Аллах Азza wa Jal Аллах свел посведоке могла со сведочинена. О тефсирја каде куранска е те скоро муфесирја какерен однесинела тачало дивеали факоро, се бепи со мелекја сведочинена, ачало и бадетија мукминенгоро. Инаку палален, а това диве итало, диве кого шејтани дане тулахи алетало највише понижимо. Джанена соскитало понижимо. О шејтани кога вело дивеали факоро, кого хаджиета неко хаджи, о муслимања кога хана, Пашо Аллах Азza wa Jal ке дела сапене мелекија, ема керела ленге, о тумен мере мелекија, викина тумен че сведочинен, дека менере манушенге муслиманенге простингјум, тога шо шејтанева керела, цело бешкерте гюнахија, јекетиве сески бадети керке, постинге, кылтинге, о Аллах простингјаненгоро гюнаи, о борли су мен несрекно, je ждаке со на кергум, о Аллах и кергама шејтани това. Јодолеске палале наканимо муслимани тало активно, посебно која кава дивеса. Јодолеске пуште пекамбере, ја Расулаллах, со препоручинеа менге највише текера која кава диве, највише со керлапе која кава диве палален, о пекамбере ни сам со акерја, посебно која кава диве керелапе јек зикри, Аба зикри гласинела гјар, ла илаха илла Аллаху вахдаху, ла шерика лех, лахул мулку ва лахул хамду ва ху ала кули шејин кадир. Кере на това зикри со повеќе това диве, роден таро Аллах Азza wa Jal то опростинел ту менге. А това диве и тало палален дивеа чало опрост, одеско пекамбере алейхиссалам кава керел, кој постинела това диве, о Аллах Азza wa Jal опростинела деске пријет бешенге, јек бешто керкео гюнахија, муавер бешто ка керел. Инаку палален, и најнормално, кој муслимани, спреминела бе ачало курбан бајрам. Најшукар со шао муслиманите каза курбан бајрам и тало кога приближинела бе ко Аллах Азza wa Jal пере курбанеа. Одеско пекамбере сам какрел најшукар дело, а да вадиве курбанеско ритало течинен курбани. Секој ке балаке таро курбани и ситумен садака се ваби ко Аллах Азza wa Jal. Ма бистерен очиниве курбани сашли смејани и селам, а на крајне тари чурик, да ветари секирација о курбани ритало јектаро себепи, о Аллах Азza wa Jal, дара келто марокер, томаре керутнен, даро сепа јек бивачите. Одолеске палален, ма това е економична која керела пачало Аллах Азza wa Jal. Која керела пачало Аллах Азza wa Jal, ко бор права на роваса Аллах Азza wa Jal, о Аллах Азza wa Jal одолеске да панда повеќе дела. Инаку приокини во курбани палален, требела теđа на некола куќа.
на не проблеми е курбани е бакро, довел цело не хереске. Пешај, секаске те чинен посебно панда пошукаш. Испагјал фаламе кога се амвиша кари како курбани, кој требела те чинел. Курбани требела те чинел секој ек мануш која со аплати веса байрамеске, шај те дозволнал песке те чинел курбани. Окоја мануш со на неко хали вакти, те шај те чинел курбани, о Аллах да даде мануше сад народел. Најчесто поставињето вело опучиве, со ово вела мануш која етало борчлија, дали требела те чинел курбани или на. Ако борчилеске тало ко подолг период, емпинела дека шајте заработинел тиранело борчи, слободно шајте чинело курбани. Ама нако требела ко 1 јунио борчи тиранал, ако ки гјун курбани, наштите кинаво курбани, ки ја деа ситуација Аллах Азza wa Jal ослободинеле манушетаро чиниве по курбани. Инаку праланен запази некога кинено курбани, пазине мате фалинелтари е квашин повеќе, мате овелтаро е квашкан повеќе чино, мате фалинентаро е квашкан да повише, мате овел сакати кој е кров не саво, мате овел королоки не савија, оба протребелата рошоу масе крвел покрупно, насаро кола неколале на пишки и тријанда, сар со чинена вере дивесеге, а два пралале на не курбани. Сар воедно, курбани начинела пе трин дрон ко живото, курбани чинела пе секогаш кога сам ко хали вакти, на неодредиме бројка, трин пути чинјум штар пути, на секогаш кога си тут хали вакти, дужно сјан те чине курбани. О време таро чиниве курбанеско литало пралален, пало кълдиве, о байрам намаз, емса джико штако дилянга ди киндиакро намази, а ква и тало периоди кога чинела пе по курбани. Инаку пралален, кога се амвиша кадега по курбани, шукартало, мусте хаптало, кога чинене курбане, ма панден нескеле пре. Соскете на пандене курбанескеле пре. Па два моменти кога е курбанескеле пре пандена, тумен керена е жртва ке стрес. Тумен ударена е курбане англало вакти. Дуито пути, а да неа керено курбани отровјата роратан песете задрживел. Шукартало пре лескере товен правде, обор повеќе фрдела пебре, повише отровја и кадела песар, ема да леа на керена истока те осетинел пенели, те осетинел стрес пред течинен имен. А ква и тало со требелато веламенки води, те практикуина. Воедно мангати извести нафтумен праваде. Амен сар муслимања, со ка приближнаме по Аллаја маре курбаненцар. Та саа кава праваде. Фарзи тало те си кава високо морално понашање. Мате дозволи на праваде, намаро наисанско понашање, те перавелте и вредноса маре курбанеске. Со значи нело? Ма чивено зарзаватија курбанескере кај каракен секо. Као вен поставиме континерија. Е континери до последно ко харбин, дуито ковелу преки последно 19. Потрудинето ме котанака и сојтале одбележиме, ачало смете курбаненгоро, одорига терфорден. Мате дозволи нам фалален, амаре на хуманитарно дело и да ги врезате врта секте, те денаме некој армања, па да кој не ги ридоваја до кабули по Аллах Азza wa Jal. Кога се амвише фалален по бајрамско намази, по бајрам намаз и тало фалален среда. А това две фалален осаба намаз, како динелте ко штарте кваш, а додека о курбан бајрам како динелте 15 за 6. Значи па некоти среда и тало аменге о курбан бајрам. Осаба намаз а дава диве како дина ко штарте кваш, а додека о бајрам намаз како дина 15 за 6. Одоле се какера нова ко Аллах Азza wa Jal, Аллах дека меѓу насиби панда буд курбања, те доџакера, ко фамилија маракибете ова, Аллах дека наме рзке на факија ко марекера. Иншаллах Аллах Азza wa Jal, таракело берекет ја кото марекера, таро била чосато Аллах туме не гаракел.
Sarso Ismailali di same kurbanea culturinel, lai tomare maxamen, tomare unuken, pero bila ciosate neca culturinel, tomare maxamen culengere drumau alai neca Raquel. Kera dolaku Alai Azza wa Jal, tekel nasibi chorro di baskete na janen, ona svadi pe tomare kera neca mukel, umangi pe tomare kera neca zavladinel, tomare kera perdo maximia unukia neca del. Kera dolaku Alai Azza wa Jal, te del tumeno haira kade dive sengoro, Alai Raquel pentru se cu iskušenje su na nedmen takati ti zdržinen. Kera dolaku Alai Azza wa Jal, ta mubarek satija, Alai Azza wa Jal amare na svane neca sasarel, Mare Munengi wa Allahi Jannati neka del, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ta'zima li nabiyhi wa takrima li fahamati sha'n safi wa qala azza wa jalla min qaili mufira wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الحصان الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام